sige po, Nay. A few moments later. Tao po! Ano po yon? May nasagasaan kasi anak mo. Nandito ba siya? Grabe naman. Kaso, wala siya dito eh. Para sigurado, pwede ba ako pumasok dyan? Ah, sige. Ah, sakit ang tiyan ko. O, di ba? Wala siya dito. Mukhang wala nga dito. Sige, alis na ako. Ah! Ano yun? Nandiyan ka lang pala ha? Huli na kita! Ah, teka lang. Ano ba nasagasaan niya? Nakasagasa siya ng langgam. Langgam? Seryoso ka ba? Bakit? May buhay din sila. May pamilyang naghihintay sa kanila. Oo, sige, huli niyo na yan. Total, puro kain at tulog lang naman ginagawa niya dito. Umamin ka nga sa akin, Brianna. Bakit ang daming pera ng wallet mo? Ah, hindi ko po alam, Your Honor. Nangupit ka sa akin, no? Your Honor, i-double check ko lang kung totoo yung sinasabi niyo. Anong Your Honor? Nanay mo ko. Nagsasabi na ito. Anay, alis lang ako. At saan ka naman pupuntang babae ka? Sa boyfriend ko po, Your Honor. Your Honor? Saka din eh. Bawal na umalis, gabi na. Gusto ko siya makita. Gusto ko makita sa mata niya na nasabihin niya sa akin, mahal niya ako. Gusto mo ito makita mo? Ah, joke lang, Your Honor. Anak, nakausap ko yung teacher mo kanina at sabi niya, hindi ka daw pumasok ng school? Ah, di po totoo, Your Honor. Your Honor, Your Honor. Pati ikaw? Nag-aral. Ako kanina, baka di niya lang ako nakita kasi nasa farm ako. Ha? Anong farm pinagsasabi mo? Anak, ba't dila ka ng dila? Butiki ka ba? Ah, Nay, sorry. Uso kasi ito, Nay. Ay na naman tayo sa mga uso-uso. Hindi kayo napapagod, no? Tigilan nyo yan. Mga anak, kain na tayo. Yes, Your Honor. Nandito na kami, Your Honor. Tama na ka, Your Honor nyo. Your Honor, kain na tayo. Tama na! Tumigil na kayo! Your Honor. Esma, biz buraya geldik de sen bize babanın ne al dediğini hatırlıyor musun? Galiba ekmek istedi. Yok yok, kardeşim bence dondurma istedi ya. Yok abla yok. O makarnayı çok seviyor. Makarna istedi. Ya Esma saçmalama bırak onu ya. Bence karpuz istedi. Ya abla saçmalama ya. Biz böyle yaparsak akşama kalır. En iyisi gidip babaya soralım. Ya Esma saçmalama ya, o kadar yol boşuna mı geldik? Neyse başka şansımız yok, hadi gidip soralım. Baba ya, biz senin söylediğin şeyi unuttuk, o yüzden gittik kendimize bir sürü şey aldık. Ya kızım ben arabaya silmeye geçen ıslak mendil istemedim mi sizden? Ya Esma niye bunu yapıyorsun ya? Ne? Abur cubur mu aldınız? Verin lan onları bana. Tek başıma yiyeceğim. Ya of abla hep senin yüzünden. Siz görürsünüz şimdi bak. Baba ya tek başına mı yiyeceksin gerçekten? Gel beraber buluşuruz. Ya Esma ne kadar satıcısın ya. Aynen kızım ya, birlikte yiyelim al. Yürü lan. Yürü arabaya yürü. Kakagising ko nga lang pala mga mare. Charot lang, kanina pa ako gising. Habang tumatae nga pala ako mga mare, bigla ako may naisip ng pagkakakitaan. Kaya naman nagpahatid na ako mga mare sa malapit na grocery sa amin. Bagong-bago nga pala itong naisip ko mga mare at wala pa nakakagawa nito. Bumili na nga ako ng mga kakailanganin ko mga mare para hindi tayo maubusan ng stocks mamaya. Pagka uwi ko nga, inumpisan ko na agad magluto mga mare. Para naman marami tayong kitain ngayong araw. Wala talagang lugi dito sa small business na naisip ko. Dahil sa isang pack na to, 200 orders na ang magagawa ko dito mga mare. Kakaiba talaga tong fries ko mga mare. Dahil sinigang powder ang nilagay ko dito mga mare. Ito nga pala yung 70 pesos mga mare. Sobrang sulit na talaga. Sa sobrang mura nga nito mga mare, nanganganib pa ako malugi. Pero hindi na importante yun mga mare, basta marami tayong customers. Nakakatakam nga tong sinigang fries natin mga mare, for sure dadayuhin to. Hindi na talaga nakapaghintay ang mga customers natin mga mare. Kita niya naman sa mga mukha ng mga customers natin mga mare na masaya sila. Sobrang nagustuhan nga nila yung sinigang fries natin mga mare. Babalik-balikan daw nila to. Ang saya pala kumita mga mare, lalo na't galing sa dugot pawis. Kızım hadi yemek hazır. Ya gider misin başımdan ya? Bana bir tane bile de tablet almıyorsun. Bıktım ya. Kızım ya durumumuzu biliyorsun. Neden böyle davranıyorsun? Ya git ya. Fakirlikten öleceksin. Merhaba abi. Dün telefonda konuşmuştuk. Ben temizlik için geldim. Temizlikçiyim de ben. Merhaba da çok geç kaldınız ya. Siz hep işe böyle geç mi gelirsiniz? Hadi geçin temizleyin. Ya kusura bakmayın geciktiğim için. Abi benim işim bitti de ödememi alıp eve gidebilir miyim? Neyse değişen pek bir şey yok ama. Neyse al hakkını. Bu da senin hakkın. Allah razı olsun. Neyse iyi günler.
Ya gider misin başımdan? Senin yüzünden rahat uyuyamadım. Anne özür dilerim. Breaking news! Mag-end of the world na! Ulit! Mag-end of the world na naman! Mga anak! Gawin niyo na lahat ng gusto niyong gawin! Mamamatay na ako! Aamin ako sa crush ko! Hello, Michael! Total, mamamatay na rin naman ako! Aamin ako sa'yo! Crush kita! Look, sino to? Wrong number ka ata, miss. Wrong number? Ni-reject! Buti pa ako nakabili ng bagong cellphone. At saan mo galing yung pinambili mo dyan? Sa wallet mo, Nay. Gagawin ko na lahat ng gusto ko. Ang iingay nyo. Nagre-review ako dito, oh. Lu, mag-end of the world na nagre-review ka pa din? Hindi naman totoo yan. Gawa-gawa lang naman Illuminati yan. Bahala ka. Sasayaw na lang ako sa TikTok bago ako mamatay. A few moments later. Gusto ko na makita si Lord! Ready na ako mamatay! Akala mo talaga mapupunta ka sa langit? Nananaginip ka ba? Sigurado akong hindi ka sa langit mapupunta! See you! Mahal! Bago ako mamatay, may kailangan ka malaman! Ano? May kapatid ka na naman? Hindi yun, mahal! Ano na naman? Magkapatid tayo! Kanka bak bize bir sürü şey oldu. Kanka çok iyi yapmışsın ya. Hadi gel bir sürü şey aldım yiyelim. Cipsi, çekirdek, ondan sonra Cinko, Benimko. Al beni. 2 tane göz. Kanka çok güzel şeyler almışsın ya. Çok da canım çekti, hadi yiyelim. Abla ya rahatsız ediyorum. Kusura bakmasan sizden bir şey isteyebilir miyim? Ya tabii abi, buyur iste. Ya gider misin? Kokuyorsun fakir. Kanka ne yapıyorsun, ayıp ya. Abla ya günlerdir çok açım. Hiçbir şey yemedim. Bir parça bir şey verseniz olmaz mı? Kardeşim gider misin? Allah versin sana. Abi ya kusura bakma, arkadaşın eşyaları. Ben olsam verirdim zaten. Sorun yok ablam. İyi geceler. Hadi bay bay şekerim. Hadi kanka yiyelim. Yok, sana afiyet olsun. Bundan sonra beni ne ara ne de sor. Senin gibi bir arkadaşım olduğunu utanıyorum. Hadi görüşürüz. Ya aman boş ver. Abi ya, az önceki arkadaşın kusuruna bakma, hakkını helal et. Sorun yok. Helal hoş olsun. Baba, bunları sürmeyi öğretir misin? Ne? Araba sürme mi? Ya kızım bir şey olur. Hiçbir şey olmaz baba, ne olur ne olur. Baba saçmalama. Tamam hadi gel sür bakalım. Baba şimdi ne yapacağız? Şimdi debriyaja bas. Arabanı çalıştır. Ondan sonra el freni indir. Baba, o ne? Tamam kızım. Ya baba hadi söyle, ne yapacağım? Ya kızım şimdi el frenini çek. Arabayı durdur. Tekrardan öğreteceğim. Tamam baba. Ya kızım sen ne yapıyorsun? Ya baba, arabayı durdur demedim mi? Arabayı durdurmaya çalışıyorum. Tamam salak kızım geç arabaya. Sen buraya git buraya git. Ne ya? Nerede yanlış yaptım ya? Ya hadi kızım geç arkaya binekle ya. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Tutun. Bebeğim merak etme ben sürerim arabayı. İn arabadan aşağı. Allah seni belanı versin. Uf ya annem hala gelmemiş. Dur ya karşı kapıya gidelim. Ya kapıyı kırdın ne yapıyorsun? İşin var bu kapıda. Ne bağırıyorsun ya annem evde yok. Şimdi ne istiyorsun benden? Ya annem gelene kadar sizde kalsaydım. Hem elimdeki de çok güzel gözüküyor. Biraz daha çıkmıştım. Hayır bizde kalamazsın. Başıma neler getirdiğini unutmadım hala. Bekle getiriyorum sana. Ya ne olacak beni içeri al. Al bunu burada ye, karnını doyur. Annen gelene kadar tamam mı? Kapının önünde otur. Sakın oradan kıpırdama tamam mı? Ay şimdi bulursun. Aa gitmiş iyi güzel. Burada da yok. Allah seni belanı versin. Oh canıma değsin. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Ang daya mo naman! Dapat ako panalo eh! Wala akong ginagawa ha! Patas lang yung laban! Ang pangit mo kalaro! Nay! Oh, bakit anak? Pinalo niya ako, Nay! Pinalo ka neto? Di ka ba tinuturuan ng tamang asal?
Nanay! Oh, ano nangyayari? Pinalo niya ako, Nay! Hoy, ba't mo pinalo anak ko? Pumapatol ka ba sa bata? Ay, Mare, parang di kasi tinuturuan ng magulang yan eh. Aba, sinasabi mo sa akin na wala akong kwenta magulang? Di naman, Mare. Ikaw nga eh, chismosa. Di masarap magluto tapos ang baho mo pa. Ang baho na mukha mo. Di ka marunong mag-make up. Tingnan mo nga mukha mo. Mukha kang clown na nalugi. Aba, halika dito. Halika. Mare, tuturuan mo lang ng akal yung anak mo yung magawa. At tanda-tanda mo na pumapatol ka pa rin sa bata. Sorry na. Laro na lang tayo ulit. Ah, sige. Anne, burası çok güzel. İyi ki getirdin. He bu arada biraz Deniz'in yanında oturabilir miyim? Tamam kızım otur ama dikkat et olur mu? Dur! Sen ne yapıyorsun ya? Uzaklaş buradan çabuk. Ne kızıyorsun, ben buraya oynamak için geldim. Burada oynayamazsın. Uzaklaşacak mısın, uzaklaşmayacak mısın? Of tamam ya. Anne ya, şuradaki abi beni oynatmıyor. Oynatmıyor ya o kim ki? Hem bana kızdı hem de bağırdı. Dene sen mi? Abicim sen utanmıyor musun? Utanmıyor musun ya küçücük kıza bağırmaya? Ablacım amacım küçük kızın kalbini kırmak değil. Sadece burası çok tehlikeli. Ne tehlikesi olacak buranın? Alt tarafı suya oynayacak. Ablacım su deyip geçmeyin. Benim burada 2 evladım öldü. Nasıl yani abi? Böyle göründüğüne bakma, burası dipsiz kuyu. Ben de işte çocuklarım öldüğünden beri buraları kolluyorum. Kimse... Ya kardeşim çok özür dilerim çok haklısın. Sorun değil. Hem küçük kız, gel birlikte oynayalım. Olur abi, hadi oynayalım. Esra! Eğer bu karakterleri bilirsen, sen çok istediğin o makyaj malzemesi var ya, onu sana alırım. Ne? Makyaj malzemesi mi? Gönder gelsin. O zaman bu karakterin ismi ne? Ondan kolay ne var ki? Cappuccino Assassino. Ha? Nasıl bildin ya? Ama bunu asla bilemeyeceksin. Ondan kolay ne var ki? Trippy Tropi. Ya benim dilim bile dönmez ona ya. Sen nasıl söyledin? Ama bunu bilemeyeceksin. Bunun ismini söyle. Ha, oy oy oy. Boburito Bondito. Ya olamaz. Bunu nasıl söyledin sen? O zaman bunu hiç bilemeyeceksin. Bunun ismi ne? Sen öyle sen şekerim. Blueberry'ni, Octopus'ini. O kadar paran da çıkmayacak ya. O zaman bunu hiç bilemeyeceksin kesinlikle. İnşallah bilmezsin. Neydi ya? Fil? Deve? Arkadaşlar ben bilemedim. Yorumlarda bana yardımcı olur musunuz? Bir de abone olur musunuz? Ama bana ne ya, ben çoğunu bildim. Makyaj olsun. Tövbe bismillah. Kendime kuş lokumu aldım, hem de rengarenk. Abla, lokumlar çok güzel, bana da versene. Hayır, vermiyorum. Abla senin babamı söyleyeceğim ha. Gidersen git, anca bebek gibi ağlıyorsun. Baba. Baba Esma bana lokum vermedi. Oğlum, rüyada mıyım? Baba bana Esma lokum vermedi.